Hais nyob zoo mej sawv dlawg nawb, ntawm nuav kuv yog Kuv na. Nub nuav peb rov qaab moog thaij nas. Thaij chaw nuav ces mej tub pum kuv thaij ntau ntau zag rua huv lawm na. Yog le hov ces peb moog xauj saib peb paab pawg nub nuav tuaj puas txhua hab saib huv nam ntxawm lub tsev nuav muaj dlaab tsi nawb. Ib tsoom phooj ywg sawv dlawg nawb, nej leej twg uas xav paub tias Moob Nyab Laj lub tsev zoo caag no ces mej lug xauj tau nam ntxawm Xaiv lub tsev, nam lub tsev, nam hauv movie lub tsev na. Peb moog saib los na, kuv tsis tso kuv lawm. Ntawm nuav ces kuj yog peb paab pawg nawb ib tsoom phooj ywg sawv dlawg, peb kuj tuaj txug ncua ntawm nam ntxawm lub tsev lawm hab. Ntawm no yog Maiv Paj nawb ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Peb Moob Nyab Laj lub tsev no ces zoo no na yog. Lub ntawm no ces lawv tias yog lub tsuav na yog. Nyob zoo, koj moog dab tsi? Koj thaij kuv, kuv thaij koj los? Kuv twb thaij koj thiab. Niag tsov tom. Peb paab pawg ces kuj tuaj coob ib yaam le nuav na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Tus tib no ces yog Maiv Xob, tus no yog Tswv Zos, tus no yog Paj Fuab. Tswv Zos koj tuaj dab tsi os? Puas pum dlaab nyuv nyob huv? Puas pum dlaab plaab nyuv nyob ntsaum no? Tim no. Ib tag kis ces zoo ua le nuav no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg, kuj ua tsov tsov huab kuj zoo nkauj. Lawv lub zog no ces nyob ze ze hav zoov nawb. Lawv lub zog no ces nyob tau kho kho siab thiab, kuj yog zog toj siab na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Sab tim nuav no ces yog ib lub hav zoov uas nws zoo nkauj hab. Ntawm no ces ib tag kis ces sawv sawv huab zoo ua le nuav no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Yog has tas mej leej twg uas xav tuaj saib peb no ces kuj tuaj saib los, tuaj saib peb thaaj chaw ntawm nuav. Ntsaum nuav mas zoo zoo nkauj na, tab sis huv xov tooj ces nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na yom. Yog leej twg xav tuaj saib los tuaj saib peb los na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Ib tag kis ces huab sawv sawv le nuav zoo nkauj hos. Yog tas tsis muaj huab no ces ua rua has tas nws lub hnub ci tuaj zoo zoo nkauj nawb. Koj nim paub kuv hab los kuv twb muab mas tsoog. Tus no yog Paj Fuab nawb. Peb thaij taag puag nraam nam tsev hab. Lawm ces peb kuj tuaj pem no lawm hab nawb tsoom phooj ywg sawv dlawg. Tam sim no xwb kuv li lawm ces kuv yuav moog naav khaub ncaws na. Nyob zoo, nyob zoo na, peb tuaj thaij nas lawm. Ib zaug no ces peb teem tab tom thaij nas na. Kuv mas nws yuav ib nyuag qaij zog lawm. Tag kis no nyuam qhuav tso mob. Nyob zoo na, nej noj nrog peb thaij nas ua ke os. Peb pab pawg mas los tshua hnub xwb lawm. Koj sib nyob lawm. Tam sim no txug kuv tseem kuv yuav mus naav khaub ncaws no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Thaij lawm. Koj mus dab tsi? Nyob khaub ncaws ces hnav yooj yooj yim no tiag. Nej puas pom kuv? Tus no yog Maiv Xab. Ob tug sib tua ces yog ob tug no. Twb tsis tuag li. Tuag, twb tsis tuag tseem nyob no yog. Hnub no koj tuag los Maiv Paj hnub no na. No txog koj thib tuag. Hnub no peb ua tuag li tuag. Tua li tua phom. Tua ntaj, ob tug no ces tsis ob tug sib tua. Tua ntaj tua phom. Seeb li. Nyob tshav tib thaum plaub hau zoo ces nyob tau plaub hau thiaj zoo. Tus no yog Ntshai. Koj sab plhu muag no ne, koj sab plhu tsis tawv li tus ab ntawd sab. Ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na, peb tuaj dlev txiv, cov no peb muab hu tas txiv tawb yib, nkauj dleg hab niam peb tuaj na. Zoo zoo. Lawv sawv daws tuaj txom ncauj ces txiv ya tas, txiv ya tas lawm. Nej pab khaws. Kuv moog ces kuv qaug ib pluav pem lub av taag li lawm. Peb moog tom no seb. Kuv qaug ib pluav ces kuv qa taag, qa taag ces los pob no ces peb moog na. Cov txiv no. Saib tus tsaum na. Ho tsam lug lug nag mas peb ntub taag, lug lug nag nplua nplua mas qaug kiag ib pluav li tiag na lawm na. Lub roob no yog ib roob txiv os. Lub roob no nej puas paub tas muaj dlaab tsi hab, lub roob no mas muaj muaj nplaj li hab no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Nej tus lug pum kuv ces paab đăng ký thiab. Ncav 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 tiag. Peb rov qaab tuaj thaij pem tsev teb. Yog li ho hnub nug ntawm peb nuav ces kuj lug lug nag hab na yom. Nej saib kuv tuaj puag tim tsev tuaj ces kuv ntub taag li nuav na, kuv cov plaub ces ntub taag. Peb mus xauj seb peb cov nas ej phab ej tseem ua dlaab tsi na, puab tseem nyob huv tsev no na yom. Mej soj qaab soj kuv saib saib ntawm peb tej no seb tej chaw uas nej tsis tau pum dlua ne, los nej kuj los pom ntawm peb thaj chaw tias, o, peb daim movie peb tso qhov twg hab peb tso lub zog twg hab qhov chaw peb movie nws uas zoo li caag no na, nws puas nyob toj siab thiab nws puas nyob rua huv nroog no. Nej ib txha nej xav tas peb movie ntshe peb nyob nroog xwb no, tab sis es nws tsis yog no, peb nyob pem toj siab xwb tiag lawm. Hnub no tsaus tsaus fuab xav hais tias kuv thaij tsis laib nej saib xwb os. Yog hais tias, yog has tas tsis tsaus fuab mas kuv yeej thaij rau mej saib laib kawg mas, tab sis tsaus tsaus fuab ces tsis pum ntsa tej no taag na. Puab nyob rua tsev no na, yog li ho nrug kuv moog xauj saib puab ua dlaab tsi na. Tau me me thiab los es peb muab dlaim nplooj dle, los ib nplooj, lug ntseem qaug ib pluav pem. Ntub thaij los ne ntsis muaj me saib. Ntawm no ces peb paab pawg tab tom lug tu cev no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Koj tuaj movie los tij mas? Koj txiav plaub hau tiv tauj kuv saib seb nws puas zoo phim koj, koj txav taag na. Cas koj tsis txav nrog tsev na? Phim koj haib kawg, haib kawg li. Mas tau tus hlub qhov ncauj cog paj kwv tawg ntawd yog tias tseem pom niam dej xws li hle os. Mas muab niam dej hais hais niam dej ntsev nchuav tas li. Cas nej los zem luaj na? Anh là anh học giỏi lắm. Một phần ba. Ntawm peb no ces ob hnub no luv luv nag kawg nkaus li. Peb twb thaij tsis tshua los movie pes tsawg no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tau me pheej pum es peb tso qeeb qeeb los vim tas nag luv luv heev nawb. Tej thaum li has tas ntawm mej kuj luv luv nag heev hab na yom. Qhov no ces kuj yog peb lub tsev nqeeb, nej saib no nej puas kho siab. Thaij qhov li no yog tias kuv muab tau zoo zoo nkauj nws kuj zoo thiab tab sis tub tub nkeeg ua ces kuv thaij li no rau nej saib nawb. Qhov ntawm no ces nej puas ncu hab os, nej saib cov nqeeb no poob poob nag mas zoo nkauj kawg li nawb. Ntawm nej teb chaws puas muaj cov tsev nqeeb zoo li nuav lawm na yom? Cov tsev nqeeb ntawm peb nuav ces kuj muaj ib lub no twb tsis yog lawv li, yog peb li tsev movie xwb. Tsev movie ces hais li muaj xwb, yog hais tias tsis yog tsev movie ces peb tsis muaj nawb. Koj mus dab tsi mas paj? Koj mus dab tsi? Puas sab hab os? Yog kawg xyov ob hnub no los los nag, nag mas peb nyob ho tsis los, hnub no peb tuaj ces ho los yom. Koj tiv nag koj puas ntub? Leej twg los ntub li yom? Ntub ntub nag. Yog kawg, yog kom peb teb chaws no mas muaj npliaj tshaj nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Tsis yog peb lub, peb lub nyob tim Npaj Tsiab, lawv lub teb chaws no. Es koj tuaj koj puas laib nplaj os? Kuv xav tias ntshe koj los ob tug no. Koj xav yog tias koj los nplaj no koj yuav ua cas? Koj li ko ho kuv ces los nplaj ces qw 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 kom nej los pab tiag. Es koj tsis ntshai nplaj los? Cov ko ces yog cov nyob huv dlej yom, cov es cov niag luam luam. Es koj tiv tiv nag koj tsis ntshai tsam ntsis koj mob los? Yuav kaus tuaj roog hais li tsis ntshai os. Es koj puas muaj YouTube na? Koj hais rau lawv, lawv pab mus xauj koj lub sob. Tej os. Li ces thaum twg mas muaj meem ces li mam lus qha mej sawv daws tom qab nawb. Koj lub Face ne, koj lub Facebook ne, Nam Ej Nkauj Hmoob yom. Li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, mej leej twg xav caum tus Nam Ej Paj no los nej kuj mus saib, mej mus caum mej mus nrhav los tom Facebook. Nws lub Facebook hu has tas Nas Ej Nkauj Hmoob no nawb. Bye bye nawb, kuv moog lawm os. Ib plag no ces naag kuj lug hlub hlub lawm hab. Tag kis no ces kuj tsi lug naag na, tab sis tav su no ces lug lug naag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no peb kuj yuav moog tsev lawm hab ces kuv thaij li no rau mej saib xwb nawb. Peb mam sib ntsib dlua tsuas nag kis nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws.